Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Inspector mũnene wa volisi kũũngamya wosani wa makũlũtũ ũla ũkwambĩĩa ũnĩ. Ũla ovisa ũnatiiwe nĩ thayũ Haiti kũthyũmũa kwake kya Katole Kola Masakũ. Mwĩĩ wa ũla mũmanyĩw'a ũnalikile kwalenĩ Matũngũlũ nĩwooneka ũmũnthĩ. Na ene nthĩ 10 oka nomo meyumĩlya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula Mwingi Central. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wĩna ũtũmani wĩva kwĩ ene nthĩ ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula? Wĩna ũtũmani wĩva kwa ene nthĩ ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ĩsu ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩsye, Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwongamie ĩseso ya wosani wa makũlũtũ 10,000 ma volisi masaa mavũthũ ĩtina wa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũlũlũmĩlya silikalĩ yĩna mũvango wa kũvũthĩsya mwamũlo wa koti na kũthi na mbee kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ kwĩ ũnĩ. Aiweta kana vena itumi syonthe sya kwĩtĩkĩlya ĩseso yĩĩ kũtwaĩw'a, nĩkwĩthĩwa wosani ũũ ya mũthya weekiwe myaka 4 mĩvĩtu, na oyu vena wendi wa ĩũlũ wa asikalĩ aa. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo kya mũthya kya Jukwaa la Usalama kya 47 kauntinĩ ya Ilovi, Murkomen ĩngĩ nĩwaweta kana kĩĩo kya kwaa kwa ateti elĩ ma aki sya mwene nthĩ kũya kampeininĩ sya ũlei nthĩ mũtũi ya Uganda nĩkĩendee kũthĩnĩkĩwa nĩ mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza na maũvoo ma ũndũ meũsyokethya vaa mũsyĩ nĩmeũnenganwa. Benjamin. Syĩkalo sya Jukwaa la Usalama nĩsyaeniwe ũmũnthĩ vaa kauntinĩ Ilovi. Nĩ syĩkalonĩ ii vala CS Murkomen eĩ anaweta silikalĩ kwambĩĩa ũnĩ nĩ kũtwaĩĩsya wosani wa makũlũtũ 10,000 ma volisi kwa kũvũthĩĩsya mwamũlo wa koti ũla wambĩte kũũngamya ĩseso yĩĩ yĩitwaĩw'a. Na yu Inspector General wa Volisi Douglas Kanja nĩwaũngamie ĩseso yĩĩ no kana kũnenga ndaĩa ũtw'ĩo wa koti na kũsũanĩa nzĩa ingĩ sya kĩ-mĩao mbee wa kũendeesya wosani ũno ĩngĩ. Initially, we wanted to employ 3,500 police officers to recruit. But because of that, we requested His Excellency the President to work to bring us together with Treasury, and it was agreed that we hire 10,000 police officers that we are recruiting from tomorrow. So from tomorrow, there will be a recruitment process. I'm aware, of course, that there was a legal process in court, and one of the judges has given an order to stop the recruitment process. I believe that that will be sorted. CS Murkomen nĩwaweta vena vata mũnene wa volisi oyu kwongelwa nĩkwĩthĩwa kwa myaka 4 oyu wosani ũũ yatwaĩw'a, na itumi syĩvo sya ĩseso yĩĩ kũendeea na mbee. I wish I would call the judge direct. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequences of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. So I hope that the judge will watch my speech so that I don't need to call her, and will apply reason to make sure that that process is opened very quickly to ensure that our country can recruit the police officers they need so badly. Nĩ kavindanĩ ka syĩkalo ii vala Murkomen wavithũa kana maũvoo ma ũseseei wa atetei elĩ ma haki sya mwene nthĩ Bob Njagi na Nicholas Oyoo, ala manaaie me kampeininĩ sya ũteti wa ũlei kũya nthĩ mũtũi ya Uganda, nĩmaendee kũthĩnĩkĩwa nĩ mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Niliulizwa mambo ya some of the Kenyans who have gone to other countries and found themselves either on the wrong side of the law or they are victimized or so forth, like some of the Kenyans who went to neighboring country. I want to assure you that the Foreign Affairs Ministry is handling those issues, and everybody will be accounted for, It is the duty of the government of Kenya to protect its citizens in any part of the world. Na ĩngĩ no kana kũĩkĩĩthya mavata ma amũika, na mũno mũno imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kũkony'a ũseseei na mũuo woo nĩmathĩnĩkĩwa. Mũvĩa ũũ wa ũseseei wa nthĩnĩ yu nũĩthĩwa ũyaka isese sya volisi vakuvĩ na imanyĩsyo ino. Tumesema katika sub-county level, student leader representative na dean of students aitwe kwa mkutano ya sub-county security team kuchangia jinsi ambavyo colleges and universities inaweza kuboreshwa, so that wao wakuwe na direct relationship na the security team, wakileta mambo ya tutarekebisha mihadarati namna gani, tutalinda wanafunzi. In fact, in many places across the country, venye tumeenda, tumekubaliana ku set up police post near some colleges and universities because they had been neglected. This is a new population yenye imekuja to a particular county and it must be taken care of. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kyathĩ kya mathiko kya kũmumaasya ũla ovisaa wa volisi ũnatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kũya nthĩ ya Haiti, kũla maovisaa ma volisi ma Kenya maendee na kũthingĩlĩĩla mũuo. Mũtũtia Kennedy Mũtukũ Nzũve nĩ kyatwaiwa kĩsionĩ kya Katolwe kũya Kola, kauntinĩ ya Masaku. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, na Doctor Victor Munyaka, ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩmenda silikalĩ yĩendee na kũtw'ĩka mũuo, kũtw'ĩka mũno maovisa ma ũseseei weta kana nthĩ ya Kenya yĩ vala yĩkie maendeeo nũndũ wa kwĩthĩwa na ituĩ ndũmu sya maũndũ ma ũseseei. Dan. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Kennedy Mũtukũ Nzũve, ũla watiiwe nĩ thayũ matukũ 31 mwei wa 8 mwakanĩ ũũ kũya nthĩ ya Haiti, kũla maovisaa ma nthĩ ya Kenya maendee na ũtũmany'a maũndũ ma mũuo. Maovisaa ma volisi nĩmatongoesye kyathĩ kĩĩ kya kũmumaasya mũtũtia kwa nzĩa yĩ mwanya, maimũkathĩĩa ta mũndũ ũnendete wĩa wake. Vaa atongoi ala mevikĩte vo eũ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi na ũla waĩ mũmbunge Doctor Victor Munyaka nĩmakũlya silikalĩ ya nthĩ ya Kenya yĩendee kũkwata mbau maovisaa ma volisi na onthe ala makonasya maũndũ ma ũseseei maikanie ateti ala maetae syĩndũ ila itonya kũvalaany'a mũuo. Mngejua we are where we are courtesy of security and cohesion and the courtesy of our officers in uniform and others who are not in uniform. Hawa wanafanya kazi, tuwaombee kila siku. Na niombe pia, at least either as a country, we need to, hii familia ni changa sana. Ukiangalia, I think you don't look into death of somebody so that you can compensate. Lakini in case, in the unfortunate case it happens, kama hii ilitendeka akiwa kwa harakati ya kazi, ni vizuri hiyo compensation ikuwe. Ndio at least hao watoto wasome. Ikiwa ni mama alikuwa na kazi yake ama anafanya kazi, at least akuwe mahali na aendelee mbele. Hawa wengine tunazungumzia maneno ya Haiti, hiyo tuachane nayo. If you know a country like Korea, there is something called foreign exchange. So whenever we send our officers out there, whether ni security, whether ni hawa wengine wanaenda kufanya kazi kule, hiyo foreign exchange ndio imefanya South Korea ikuwe the way it is. So when we have a population that is qualified and it is going out there to do their duty, we are Kwa politicians, na hii si siasa nitasema, wale politicians wanatumia goons kwa siasa zao, wajue goons ni kitu mbaya sana. Kwa sababu goons ndio imeharibu hiyo nchi inaitwa Haiti. Tumeona Nairobi goons walitumika. Ukienda mahali pengine unaona viongozi wanatumia goons against other politicians. That is a very bad precedent. Kenya can break down because of those politicians using goons. Kwa sababu goons hawana akili, ni watu wa kudestroy kila kitu, hata kumaliza maisha ya mwananchi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyakatolwe Kola, kauntinĩ ya Masako. Ene nthĩ isionĩ sya Kyaume na Uamani kũya Matũngũlũ nĩmatetheanĩsye kũmantha mwĩĩ wa mwanake ũmwe wa kĩlasi kya Form 3 sukulunĩ wa secondary wa Kyaume, ũla ũnalikile yĩimanĩ ya kĩw'ũ ya Kwale masaa ma ĩyoo mũthenya. Mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Mwatati ayĩkĩĩthya maũvoo aa nĩwendaa asyai na alimũ kũsisya mũno mĩendele ya amanyĩw'a kana syana ila syĩũtambũa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũikany'a kumanwa na mĩtuo ĩla ĩtaĩlĩte. Boniface. Mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Mwatati aĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩwamenda asyai kũendeea na ũlũnga mũno mĩendele ya amanyĩw'a ma masukulu kana o syana nini no kana kwĩsĩwa na mbanga ta ithi ila syendee na kũsewa isionĩ kĩvathũkany'o. Twe tumasya mwana eĩlikĩte yĩimanĩ ya Kwale, na nĩngĩ nĩtwatetheew'a nĩ community nĩyauma, na twĩtũnga mũvea nũndũ wa mũika kũtũtetheesya kumya mwana ũsu, na nĩngĩ tũũkany'a syana ila syathi sukulu siikalike maimanĩ, nũndũ maima aa ma kĩw'ũ me kĩla vandũ, na tũikany'a asyai nĩ kenda maatĩĩe ũvoo wa syana o na ila syĩ sukulu methe maikwatanĩa na alimũ. Na nĩngĩ maima ala mekw'o nĩtwaumya mwĩao onthe malindwe, ũsethĩa syana sitũ nĩsyasũvĩka. Namo amũika maikanw'a mũno kwĩthonga siw'ũnĩ kana kwĩthonga siw'ũnĩ mate na ũtũĩka wa kũthambĩa, kĩndũ kĩla kĩtonya mathaũ moo mũisyonĩ. Nimeteremka huko chini, nikasikia nimekanyaga hapa kwa tumbo, so nikashika mguu, alafu nilikuwa na kamba nimejifunga hapa, so nikamfunga, alafu nikainuka na yeye. Hao wengine wakamshika, wakamtoa. Mavijana wenye hawajui kuswim wasikaribie maji. Boys ũsu ailũngĩtw'e ĩtw'ĩka kana nĩ kĩndũ kĩtaeleka from school, nũndũ nĩ boys wa school, ailũngĩtw'e kuma school, oka kũũ atũvĩa. Kwoou kĩla tũkũlya, nĩtũkũlya alimũ ala me sukulu methe na responsibilities, na asyai mayĩtha me concerned na syana syoo. Alafu ithyĩ ma Gen Z, ndũkende observant ya mũndũ, nĩkenda ũsethĩa maũndũ maku nĩmaendee nesa. Ĩwe, ĩthowe mwene no ũtonye ĩ control. Amwe ma ene nthĩ isionĩ ithi nĩmateta kumana na maima ala maendee na ongeleka isionĩ ithi nĩmaumanĩtwe na wĩnzi wa mavia kana Kwale. Na kĩla tũtonya ũkũlya nĩ kwasya kana maima ma mũthemba ũyũ ĩla nĩmakethĩawa kũndũ andũ makĩmantha o daily bread yoo, mamina kũmantha daily bread, mamantha ũndũ matonya kũvw'ĩka vandũ vau, ũkethĩa vai mũisyo syananĩ ingĩ na ikethĩa kĩete mathĩna maingĩ nthĩnĩ wa kĩsio. Cosmas Masisi, ũla ũngamĩte wandi syonthe sya Matũngũlũ avikĩte kĩsionĩ kĩĩ, nĩwaweta kana nĩmaendeea na ũthyũũka isio kĩvathũkany'o na kũlinda maima ala me mũisyonĩ, na ĩngĩ kwosa matambya ene nthĩ ala matekwatĩĩa mĩao na mĩtalatala ya kwĩkĩa wiio maima ala me na siw'ũ na matonya ĩkĩa ene nthĩ mbanganĩ. Nĩasya mwasisya nĩ mwene yĩĩ nĩ yĩima ya mũndũ natemaa mavia, na nĩ mũisyo mũno kwa community ĩla kwĩthwa na maima ma mũthemba ũũ na kwĩthwa na mbua. Ũndũ mausũa kĩw'ũ nona nĩ mũisyo na ti maiĩĩe. Kwoou ta county government ya Masakũ tyo twasye kana mũndũ onthe ũla wĩsĩ na maima ma mũthemba ũũ kwake, either aiĩĩe kana aeke ũtema mavia, na most likely yu ta ithyĩ kĩla tũtonya ĩka kwa oyu ta kanzũ nĩtũũvw'ĩka yĩima yĩĩ, na mwene nĩnew'a ate na pingamizi ya kĩu. Kwoou kwa ũtũi nĩngũmea kana na machine ĩla ũtonya ũkũna wĩa ĩkooneka Monday, Tuesday. Kwoou ũmũnthĩ tendo isya no tũvanenge oka first aid, ĩ kĩw'ũ kyambe uma, na ĩndĩ twose ĩtambya ũkovw'ĩka yĩima yĩĩ, wĩthĩe tũyĩthwa kĩndũ kya mũthemba ũsu ũnĩ kana aũke. Na ĩndĩ ĩngĩ no ũkany'o kwa syana sitũ nũndũ wa kwĩtha etha ndwĩsĩ ũthambĩa ndwaĩte ũlika kĩw'ũnĩ. Nĩ kĩmako mũno nũndũ wa kwĩthwa nĩ mwana ũnaĩ sukulu, na kwa masaa asu etha ate sukulu, mũsyai ndesĩ vala ũĩ. Kwoou, vaa no Ngai atũtethye nũndũ wa kwĩtha ti mũsyai na ti mwalimũ. Kĩla twenda ĩ self discipline ya syana, na yu ũkothaũkaa kĩw'ũ nũndũ kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩthũku vyũ na kũawa nĩ kĩw'ũ nĩ mara moja. Tikyo kĩko kya mbee kwoneka nthĩnĩ wa kĩlũmwe kya Matũngũlũ na isio ingĩ kwĩthĩwa ve syĩko ingĩ ikwatĩkanĩte na amũika kana o syana nini kũtiwa nĩ mathayũ ilikĩte maimanĩ ta aya kana o masilangani. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nye nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ 10 nĩmo meyumĩlĩtye nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya kwosa kula sub-county-nĩ ya Mwingi Central mũthenyanĩ wa kana, ĩtina wa ĩseso yĩĩ kũvingũwa nthĩ ya Kenya. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ ũla ũkwatĩĩe ta returning officer ngalĩko isu sya Mwingi Central, Stephen Kimongo, aimathuthya ene nthĩ kwĩyumĩlya nĩ kenda kwĩkonia nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Lina. Kũneena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ aa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ovisaa ũũ nũkũweta ene nthĩ ta mateyumĩlĩtye ũndũ vaĩle kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, na vala ũtalo nthĩnĩ wa matukũ ana mavĩtũku ma ĩseso yĩĩ yambĩĩsw'a wĩthĩĩtwe nthĩ. O na ĩtina wa kwĩthĩa ene nthĩ methĩĩtwe mothuthya kwĩkonĩa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Na tũnembĩw'e na ĩvinda ĩseo andũ methĩĩtwe mayũka, lakini kwa ũnini mũno. Twĩ na yu, as we talk, twĩ na targets ila tũkwĩmbwa tũyenda kwĩka, lakini andũ meũka anini mũno. Kwa ngelekany'o yu taitũ, tũvikĩte o vandũ ũkethĩa twĩ na andũ ta 9, 10, ala methĩĩtwe mokĩte kuma Monday. O na kau nĩtwĩthĩĩtwe na kũneena na kũmobilize kwĩsĩla kwa DC, machifu, assistant chief, na tũendee na kũthuthya mũno ene nthĩ moke. Nthĩnĩ wa registration kana wĩyandĩkĩthya wa kula wa mwaka ũũ, twĩtũmĩa nyamũ ĩkwĩtwa view kit kana machine, ila syũkĩte na technology mpya. Ũkwĩthĩa kwa ngelekany'o no tũ register constituency te ĩno ya Mwingĩ Central. Embwa kwa ngelekany'o umĩte nza wa Mwingĩ Central, no ti ũregister, kana no ti kũandĩkĩthya ũkethĩa no ũkũnĩe kula kũngĩ, eka vaa Mwingĩ Central. Kwoou twĩthuthya kĩla mũndũ w'onthe ũkwenda ũkũna kula, kana ũkwenda ĩthĩwa e ũmwe katĩ wa ala makatalwa ũkũna kula 2027, eyumĩlye maovisinĩ maitũ, kana o any ovisi wa IEBC, nĩ kenda wĩthĩe nĩweeyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula. Nĩ vala yu ene nthĩ mothuthya kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa kwĩkonĩa ĩsesonĩ yĩĩ. Ovisaa ũũ aweta ovisi ũũ ta wĩyũmbanĩtye nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ. Challenges ila twĩ nasyo, tũtonya kwasya kana nĩ ngito mũno, no andũ kũema kwĩyumĩlya. Ithyĩ twĩ ready, technology yitũ yĩ tayari. Na kuma o ĩvinda ĩla tũnambĩĩisye, ithyĩ twoona tũendee nesa, machine sitũ syĩ tayari, na no kũkũlya ene nthĩ ma Mwingĩ Central, tafadhali twĩyumĩlyei kwa wingĩ. Ũkũni wa kula nĩw'o ũnĩ waku. Na kwĩyumĩlya kwaku kwĩmbwa kũimaanisya kana nũenda ũtalwe nthĩnĩ wa national cake. Kwoou twĩyumĩlyei kwa wingĩ, tũke tũtalĩke katĩ wa ala membwe meyĩandĩkĩthĩtye, nũndũ twĩ na target national ya 6.3 million, lakini vaa Mwingĩ Central twĩenda andũ 21,000, 21,000, andũ ala tũkwĩmbwa tũyenda 168, 168, ala tũkwenda meyĩandĩkĩthye ĩvindanĩ ta yĩĩ before register ĩvingwe, tũikũna kula ila syũkĩte. Kwoou karibuni sana, andũ ala onthe ma Nũũ, Kĩvou, Central Ward, Mũĩ, Ngunĩ na Waita, twĩ na ward thanthatũ, syonthe twenda ũkũlya andũ nĩ kenda moke meyĩandĩkĩthye. Twĩ vaa Mwingĩ Central, opposite kwa National Cereals Board. Kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ĩvindanĩ yĩĩ, nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ĩendee kũtwaĩĩsya walany'o wa kũandĩkĩthya akũni ma kula isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Ve na vata wa nzama ĩĩ kwĩkĩa isese ingĩ sya kwĩyandĩkĩthya isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩyandĩkĩthye. Kwĩanana na ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩ kana nĩvatonyeka ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũkaema kwĩyandĩkĩthya ethĩwa maovisa asu mayĩĩkĩa mawalany'o ma kũthengeea ene nthĩ. Dan. Doctor Daniel Yumbya ndaneena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene syanda vaa Masii, Ũkamba wa Mwala, nĩwaelesya kana ve na vata wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya mawalany'o asu nginya isionĩ sya ndũanĩ. Nĩngũtũngĩa IEBC mũvea nũndũ wa kwasya nĩmambĩĩe kũandĩkĩthya andũ ma kwosa kura. Lakini yu ũũ nũndũ ũla nanewa na andũ ma Mwala. Mambĩa atĩlĩlĩ, na ithyĩ kwenda ũweta. IEBC mũitonya kwasya mũkaandĩkĩthasya andũ katika sub-county headquarter yĩ yoka. Andũ aa maumĩte wards tofauti. Kwoou no mpaka o nenyu IEBC mũende nthĩ. Ti sawasawa mpaka wodinĩ. O ĩvindanĩ yu nĩwaendee na ũthingĩla kana ve na vata wa nzama ĩsu kũtũmĩa mbũmbano sya ene nthĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, o ũndũ makanisa, kũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kũandĩkĩthya akũni ma kula Ndaweta kana ethĩwa maendeea itwaĩĩsya maovisi ala me vaasa, nĩvatonyeka andũ ala me isionĩ sya ndũanĩ makaema kwĩyandĩkĩthya. Twĩasya yu maende mpaka wodinĩ, na maisyoka ĩngĩ methe me mobile, maende kũla kwĩ makanisa, na kũla kwĩ masukulu. Nĩ sawa sawa, maende sokonĩ, mũthenya wa soko, maende Masii, maende meke ata? Maende maandĩkĩthye andũ, lakini maitonya kwa na Kĩbaũnĩ, Kalasa, Wamũnyũ, mayaĩle Mwala, mayaĩle kũkĩla makasya yu meikala ovisinĩ, na andũ makamaikw'o, matũmĩe mbesa, namo mainasyo, maendewe vala maĩ. Nũndũ budget yĩvo. Budget yĩvo. Etha maina budget, mongelwe budget. Na nũndũ tĩenda kula mwaka wa 2027, tĩkakũna kula kyusũsyo. Ti sawa sawa? Na vai mũndũ waĩle ũleonewa mwanya wa ũkũna kula. Kwondũ ũu nĩasya, nĩmaende mashinani na maiandĩkĩthya andũ. Aneena kĩĩ ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene syanda, vala maneenasya maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũtongoi. Mwandavye ũu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Dan metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ. Tũtaendete ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩũkũlĩtye wĩna ũtũmani wĩva kwa ene nthĩ ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula? Wasĩtye Mũtongoi TV, ũthyũũthyo kwa ala mateyandĩkĩthĩtye kula nũsu ĩkatumya ũtũmwanĩ wa Israel. Twalea kwĩyandĩkĩthya, tũkatwaa tũkina wathi ũmwe wa Kenya ĩendee naĩ, na no ithyĩ twĩkwĩtesa. Jameni, twose ikula, tũandĩke mũndũ na tũivuta ũngĩ. Nĩ Peter wa Yata. Nĩ mũvea. Mũtongoi TV, mũtongoi wa Patu Kahawa Sukari, asu matekwĩyandĩkĩthya nĩ ta maĩte ivaki maikeyandĩkĩthye nĩ kana makũnĩe Kalonzo kura, ĩndĩ akesĩla vau meũlea mose kura meke ũtonya maũndũ asu. Tũisonga na mbee, nenda mamanye kana no kula tũitonya kũalyũla ũtongoi. Ninyie Samuel Bosco Mũsyoka, Kitui West Matinyani. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, andũ ala mateyandĩkĩthĩtye kura nĩasya matetheew'e na ũtavw'a vata wa kura, na pia officers asu moke isionĩ nĩ kana mavikie andũ aingĩ ta sokonĩ, makanisanĩ na mbũmbano ingĩ sya isionĩ. Nĩ Chairman Ngelani. Nĩ mũvea na ndaĩa aendeea na kũneena naitũ tũithi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeu Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. MCA wa Mbitini Bernard Mutua nĩwenda mũika wĩyumĩlye kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kethĩwa nĩmekwenda kwona maũvandĩlĩku ala methĩĩtwe maisukumĩa. Aineena na andĩki ma maũvoo myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni, MCA ũũ nĩwathana kũsukumĩa mũika wa Mbitini na isio ingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ amwe ma amũika syĩvo ndongoi sya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ. Caleb. CEO wa Mbitini Bernard Mutua eweta kana mũika vaa Kenya yu nũkwatĩw'e ĩvuso ya kũete ũvĩndũku, kũu akĩathana kana nũkwĩtha e mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Mbitini na mũika ũla ũtaaosa kura nĩweeyĩandĩkĩthya. Ku 29, IEBC nĩnavingũie kwosa kula, na ĩtwĩsĩ amũika aingĩ mo maĩ na ivande, nĩmakũlya kwa ndaĩa, na ithyĩ nĩtwĩkwĩtha twĩ lainĩ wa mbee kũmaetie aandĩkĩthya ma ivande nĩ kenda mose ivande, na immediately mayayĩandĩkĩthya kula. Na mwana rika yoyote ũla wĩ na kĩvande nĩmũkũlya eyumĩlye maovisinĩ ma IEBC eyĩandĩkĩthye. Na kwĩ ũnĩ mũthenya wa kana na wa katano nĩngũtembea Mbitini yonthe, kĩla sub location nĩtavĩtye andũ maitũ meyĩandĩkĩthye kwosa kula. O ta ũu MCA wa Mbitini Bernard Mutua nĩwakũlya mũika kũeka kũnenga ateti ũthei wa kũmatũmĩa naĩ nginya kũu mĩtandaonĩ kũumangana na kũandĩka syĩndũ sya kũothotheea nduuthĩ na kwenda kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũtũma wasya woo kwĩsĩla kũnyuva ndongoi ila me na mũĩkĩĩo nasyo kwĩsĩla wosi wa kula. Nĩngũkũlya ana youth ala matonya ĩtha maitũmĩka ĩvinda yĩla ya maandamano, kana ĩla anasiasa mekwenda kũnengane ideas syoo, kana ĩla mekwenda ũnengane message. Nĩmakũlya wetha nĩmekwenda ũnengane message. Message ĩla nzeo oyu nĩ kwosa kula na kwosa kĩvande na kweteela 2027 masakũe atongoi ala aseo. Na ndikũlya kwĩ avenue mbingĩ sya kũengejiana. Ti lazima saa syonthe tũkaumanga atongoi maitũ mĩtandaonĩ, kana tũkathi kũu social media, kana tũkathi maandamano. Ita ũmũnthĩ nũndũ twaengejiana youth vaa mbunge, twĩkũlya ana mũika onthe matũmĩe nzĩa isu kũengejiana na leaders syoo, na leaders ila iteũmew'a maosa kĩvande na mayeteela 2027 mamenũsye. Ũneeni wake nĩwonekana kũtw'ĩkwa nĩ amwe ma mũika, na mũno mũno ndongoi sya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa Makueni. To the youths who are being used by some of the politicians to lead in these demonstrations, some maybe lead in a better way, but others are just pushed by some politicians to take part in these demonstrations. I'd like to advise my fellow youths that demonstrations would not solve any of the problems that we are facing, and it causes more harm than we expect. And I recommend to the youth that these politicians just use us, they dump us once they are plugged into political positions and they forget about our existence. So the only way we can help solve these issues of demonstrations, or once we feel that we are not being led in the right directions, they can take initiatives like petitioning the government, maybe the county government or the national government, through the National Assembly and the county assemblies. And I'm very much sure that through these engagements, we'll come to an amicable solutions and end these rampant demonstrations which are claiming the lives of our youths. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngwatanĩo ya mĩvĩa ya kũtwaa ene nthĩ nthĩ sya nza na kũmamanthĩa mawĩa ungu wa mwavuli wa ngwatanĩo ya mĩvĩa ya kĩmbene nĩyakũlya vethĩwe na ngwatanĩo na ũkwatwa mbau nĩ silikalĩ nĩ kana kũendeea kumya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya nĩmaweta kana mũvĩa ũũ nũsangĩte vanene kĩlungu kĩnene na kũkitana na mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika va nthĩ ya Kenya. Angela. Atongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa mĩvĩa ĩna ĩla yĩ ungu wa mwavuli wa KAPEA, Juma Omar Mwangala, nĩmalalamikie kũnyamaasw'a nĩ mũvĩa ũmwe na ũla wĩthĩĩtwe ũitũmĩa ĩsyĩtwa yoo kwĩyandĩkĩthya na ngwatanĩo ya syama, ũndũ ũla ũkũelesya kana nũtũngĩte vanene ũthũkũmi woo. Kisha nguo zingine wakiingia ndani ya watu wetu, wakajivalisha hizo nguo na wakaenda kwa ofisi ya Registrar of Society, wakatengeneza minutes zao za uongo ya kwamba chairman wa KAPEA ameresign, na wakaforge signature na wakakamatwa na Senior State Counsel at the Office of Attorney General. Nĩmakũlya ene nthĩ na amemba ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo vala makũlya silikalĩ kũmakwata mbau nĩkwĩthĩwa nĩmasangĩaa vanene kũkwatĩkana kwa mawĩa nthĩ sya nza, vala maelesya kana mwaka ũũ wĩthela mavanĩte kũĩkĩĩthya kana amũika 500,000 nĩmakwata mawĩa nthĩ sya nza, na ĩla nĩ nzĩa ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. So sisi kama viongozi wa KAPEA tumewakataa hawa na tunaomba sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu bado wangali ku create unrest to the association. And we want to tell our new members, hii ni wale wale ambao walienda kwa registrar kuforge signature ya chairman, tukawatoa, wamejivalisha nguo nyingine, wakijibadilisha vile wanaleta vurugu katika chama. Lakini sisi focus tuko na wao mpaka tupate haki za wanachama. Ni vizuri tuwaambie Wakenya ya kwamba ile kazi ina association ya KAPEA ni kazi mingi sana. Asubuhi ya leo tumepewa more than 3,000 jobs. So before the end of this year, we want to achieve our vision ya kupeleka watu ng'ambo, more than half a million immigrant workers. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa nzama nene ya kũnengane ũtao kwĩ mbaĩ ya Kĩislamu, KEMNAK, Sheikh Juma Ngao, nĩwamwenda ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, o vamwe na atongoi asakũe kauntinĩ ya Mombasa kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmina ngusanĩsyo ii na ila syĩkũmbĩlĩte ngwatanĩo ii ya KUPPEA na ila umo wayo nĩ kauntinĩ ya Mombasa. Hawa tuliwachagua watufanyie kazi, si mabosi, na wala hatuwaogopi. Hiyo ni la kwanza. Mtu wa pili ni wewe gavana, ni wewe Joho. Hii wizara uliyopewa, saidia watu wa pwani. Mungu amekupa mamlaka, Mheshimiwa Joho, saidia ndugu zako wa pwani. Mambo ya KAPEA yachukue haya. Pigia simu president. Pigia simu Raila. Wewe Hassan Joho nakwambia. Take this team. Peleke Ikulu. Mwambie rais na Raila, hii ndio KAPEA. Kazi yake ni kupeleka watu nje, wamekanyagiwa. Ni chama kama hiki hiki. Kwani Kenya ni mbili ama Kenya ni moja? Joho hawezi kutatua hili. Joho hawezi kutatua hili, ana cheo kikubwa, ni waziri pekee ana wizara kubwa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya, nĩtwamina. Maũvoo asu ma Angelina Musee nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, ũngĩ nĩ Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.